Hallelujah! Pathian fanu fapa hna nan dam cio hna maw? Hika hmun hin min sunglawi bik kan Bawipa Jesuh min in nan kut kan tlaih hna. Bawipa nih taksa, thinlung, thlarau thluachuahnak in pe ko hna seh. Hi bantukin caan ṭha caan sunglawi kan hmuhmi zong hi Bawipa khuakhannak a si. Kan Pathian nih sunparnak co ko seh. Tuchun tuni caan ah zumtu Pathian mi le fa he ruah ti dingin ka duhmi cu Hallelujah timi ti hi seh. Bible ca kan rel hna lai. Salm 103 Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah. Ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah. Bawipa nih a biathiang thluachuahnak nan pek piak ko hna seh. Kan dihlak caah Bawipa nih a biathiang thluachuahnak pe ko seh. Nihin ni caan ah zumtu ka kip lo ai ṭhekmi hna, Bawipa dawtmi fale hna, kan ram ah Hallelujah ti a sullam hi a thup deuh theimi zong um lai, a pian deuh nan thei theimi zong nan um lai. Tuchun caan zongah Laimi kan caah Hallelujah timi te hi kan pi kan pu nih zei a sullam ti a thei lomi zong an um lai nain mifim tete kan hon chuak thluahmah le cathiam tete hon chuak thluahmah le kan rak ti ko le kan rak tuipi ngai i kan rak ti ko le zei hngal lo in Pathian nih thazaang kan pek i Hallelujah chungah hin ṭhawnnak rak um i Hallelujah chung zong hin damnak rak um i Hallelujah tiah ti khawhnak nih hin minung zong thazaang kan pek. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah ti a sullam cu Bible ca kan hmuh bantukin Pathian thangṭhat si ko seh. Jehovah cu thangṭhat si ko seh. Biakinn chungah ai pummi vialte Jehovah cu thangṭhat ko u ti forhfialnak a si. Cucu Bible ca chung kan zoh tikah cucu tambik a ṭialmi cu Pathian nih chiti a thuh i tukhalpa dirhmun in siangpahrang ah a cawisanmi pa David nih Pathian thangṭhatnak mi zapi ai pummi hna caah a hmanmi si timi hi Salm 106, 111, Salm 113, 117, 115, 104, 135, 146, 150 ah fiang tein David nih hin tambik a ti. Ka dang Bible cacang zongah Jehovah cu thangṭhat si ko seh timi hi a tam tuk i Hallelujah timi hi kanmah holh si lo nain a sullam cu nunnak dihlak, sining dihlak, pum dihlak Jehovah caah kai pe, Jehovah thangṭhatnak ah i apnak nun a si timi hi fiang tein Bible ah a lang. Kan Laimi kan van a ṭha maw, kan van a chia maw? Doctor tete tampi kan ngei hna. Bible thiam tete tampi kan ngei hna i nihin ni ah Pathian bia phungchimtu tampi nih Bible ah a ummi le ti ding a si komi hi zeiruang dah zumtu tampi nih ti kan duh lo? Zeiruang dah mifim tampi nih ti kan duh lo timi hi nihin ni ah ruah tikah ruah phu te si, tuak phu te si. Nihin ni ah Lairam cu harnak nganpi chungah kan tla i hi harnak nih a kan nenhmi zong hi luatnak caah thi dengmang in nunnak a pemi le pum a pemi tampi an um. Ramchung ramleng pemmi zong nih si khawh tawk cio tein chawva in siseh ram daihnak ding ca le ram le miphun ca rian ṭuanmi kan tampi cio. Hi vialte zong hi Bawipa ai lawmh lo ahcun pokpalawng a si lai i Bawipa ai lawmh ahcun minung lungthin a thleng khotu cu kan Pathian kan Bawipa Jesuh a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Mi a cheu mifim papi nih Hallelujah ti cu mar lei in a ra, khuathlang lei in a ra, ṭio kam lei in a ra tiah an ti. Ṭiam kam lei zong in a ra lo. Mar lei zong in a ra lo. Hallelujah titu pa hi Judah mi siangpahrang nih ni tiang David siangpahrang hi mar zong a si lo i lai zong a si lo. Pathian nih Thiang Thlarau in ṭhawnnak a pekmi pa a si. Hallelujah. Cucu hallelujah titi dung cu hodah kan si? A piangthar Pathian mi fa, Pathian a zumtu hna le Pathian thlarau a co cangmi nih cun ti hlah u ti zongah kan ti ṭhiamṭhiam ko lai. Hallelujah. Zeicahtiah Hallelujah tinak ah hin thazaang tampi kan la i Hallelujah tinak nih hin kan taksa Pathian thangṭhatnak ah a diriamhter i kan thlarau ṭhawnnak a pek. Hallelujah. Cucaah Hallelujah ti a ti kho rih lomi hi a hrin ṭhan lomi, a chunglei ah Pathian thlarau lawmhnak a pek ve lomi, a thluak in Bible ca ai fiang i a thluak in tuanbia phun in Bible ca a zah i a thluak in mi nih ka thangṭhat hna seh ti a duhmi tam deuh nih cun an ti kho lai lo. Lar a duhmi le mi sengsong lakah langh a duhmi zong nih an ti kho lai lo. Sihmanhsehlaw Pathian mi le fa thlarau a co cangmi nih cun Hallelujah ti hi kan rawl thaw bik thlarau rawl thaw bik a si. Hallelujah. Nihin ni ah Hallelujah ti cu kan Laiholh in Pathian thangṭhat si ko seh tiah Dr. Reverend David Van Bik nih a kan lehpiakmi te Hallelujah ti ti hi Thlantlang peng minung tampi kan i ṭhang. Hakha peng minung tampi na ṭhang. Laimi vialte a piangtharmi paoh nih Hallelujah kan tinak ruangah hin zeitik hmanh ah kan ngaichih ti ai lo. Hallelujah. Zeicah cun a thawtnak a tep cangmi hna nih cun an kan khap zongah kan khap kho lai lo. Tahchunhnak pakhat te. Hai a zat lio ah hai hmin tete khi va muai dih hmanh law a tlainak, a hminnak, a uamnak, a thawtnak zong cu na or nih hei thei dih hmanh seh. Na teh ciami, na rak ei ciami zong kha seihku hei zin hmanh law na ei lo ahcun ei ah ta timi a thawtnak na thei kho lai lo. Bible hi leh nga zong va chuah ko, a let zong va let ko, zeitluk hmanh in va thiam law na nunnak nih Thiang Thlarau nun a teh ve lo si ahcun a thawtnak pakhat hmanh na thei lai lo i pumnak in zongah na chunglei nih hallelujah ti khawh ve lo i titer i ti sawsawh menmen nih khan cun na chunglei ah lawmhnak zong um lai lo i thlarau minung le piangthar minung nih cun hallelujah tiah kan lung khen nawn kan lung ah kan pemhmi phungchimtu pa nih a van chim bak ah khin kan nunnak nih hallelujah ti colh. Cucu a ti khawhnak thawng cu zeidah a titu si tiah cun lenglei minung mit hmuhnak ah fimnak le thiamnak nih a ti lo i chunglei nun thlarau nih a timi si. Hallelujah. Cucaah a hrin ṭhan cangmi thlarau a co cangmi nih cun hallelujah ti hi ti lo khawh a si hrimhrim lo. Biakinn chung zongah zapi te kan i pumhnak le Pathian kan thangṭhatnak ah hin Hallelujah timi hi i forh phu hrimhrim si i forh tlak zong si i Pathian thangṭhatnak ah Judah mi biakinn khat lakin Jehovah biakinn synagogue maw ti ah Pathian thangṭhat ding le Pathian bia ngaih ruah ah a rami paoh nih hin Hallelujah ti le Pathian thangṭhat hi an forhmi si. Ramkip um zumtu u le nau hna, Hallelujah timi hi a forh zong i forh usih. Ti peng ko usih. Na fimnak in Pathian lung na tong kho lai lo. Na thiamnak in Pathian lung na tong kho lai lo. Na hngalhnak nih Pathian lung tong kho lai lo. Pathian na thangṭhatnak nih hin Pathian lawmhter ve seh. Hallelujah. Pathian na thangṭhatnak nih hin Pathian lawmhter ve seh. Sifak pa te zong nih hallelujah ti u si law cucu Pathian ah za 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 nai pek si ko. Nihin ni tiang kan Lai mifim pipi, cathiam pipi, doctor pipi hna, kan pa le kan timi hna hi meeting nan va tuahnak ahcun va ti duh hlah u aw. Lairam ca zeitindah kan ṭhut kan dir la ti khuakhannak ahcun va ti duh hlah u. Sihmanhsehlaw Pathian biakinn nan luh tik le Pathian thang nan thangṭhat tikah cun Hallelujah ti hi i for ko tiah Jesuh min cah kan duh hna. Minung hi a har bikmi minung kan pianthar hlan nih minung kan sining nih a celh lo bikmi cu kan huatmi hna an thang va ṭhet khi minung taksa sinak nih a celh tawn lo. Kan huatmi hna nih thil ṭha an van hmuh ah khin kan a lawm thlu lem lo. Kan vai lawm kan ti zongah kan pianthar ah kan hngawng cung lawng si. Asinain thlarau a co cangmi nih cun huatmi kan ngei ti lo. Hallelujah. Zei ruangah? Bawipa nih a kan pekmi thlarau thawngin. Cucaah nihin ramkip um zumtu u le nau vialte hna Laimi kaa kip lo ai ṭhekmi te hna ai ṭhekmi vialte kan dihlak Bawi Jesuh min in ca kan duh hna. Na nunnak nih Hallelujah tiah a ti duh tuk i Hallelujah tiah a ṭhokhan lomi pastor sinah va um hlah. Na lungfim cang. Hallelujah ti ṭhokhan lomi member ah na um sual si ahcun na sivangh tuk si ahcun Hallelujah timi pastor sinah vai ṭhial ko. Kawlram kan sifah kan lungsia a fang a vangh bikmi le kan sia rem lo bikmi le kan thut kan dir kan va zong ah thinphang peng in khua kan sakmi cu kan ram a daih lo ruang le ṭemṭawntu thil pahnih karlak ah kan i tenh ruang caah kan nun sivang cucu taksa si. Ramkip ah ai chekmi, ramchung ramleng mi vialte hna piangthar thlarau a co cangmi hi Jesuh Khrih thawngin mi luat kan si caah kan pumhnak hmun ah hin kan lungthin luat selaw kan thlarau zong luat selaw kan mipum zong hi zalong tein Pathian thangṭhat hna usih. Hallelujah. Mifim ka si lo. Cathiam ka si lo. Hngalhmi tlawmte ka a ngeimi ka si. Sihmanhsehlaw cu ka hngalhmi lakah kaa tuipi bikmi le kai lawmhpi bikmi cu Pathian ka thangṭhat ti a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu thangṭhatnak te nih cun ka nun a ka cawm i Thiang Thlarau ka comi te nih ka nun a ka cawm caah nihin ni ah santlai lo pa te fimnak ngei lomi pa te hi Thiang Thlarau ka co i hallelujah amen ka au ruang ah minung nih an ka cawisan i hlan lio i lamkam i a vakmi pa kha saza tinak zong hi hallelujah ruang te a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Hallelujah. Zumtu u le nau dawtmi vialte hna. Vawlei kan nunnak khuat khuasak hmanh ah ṭemṭawntu kan ngei. Mi cheukhat ahcun kan nupi le hi ṭemṭawntu an si kho. Kan vala zong ṭemṭawntu na vala zong ṭemṭawntu an si kho. A caan caan ahcun innchungkhar zik le zan mi ṭha ho hmanh kan um lo. Miding ho hmanh kan ding kho lo. Ṭemṭawntu thil hin hnangam tein kan um duh na nain vawlei si caah kan hnangam kho lo i ṭemṭawntu thil kan ngei lengmang i Pathian thangṭhatnak te hna i ṭemṭawnter chan a si ti lo. Ka nau hna, Jesuh min in kan sawm hna. Hallelujah ti cu Pathian thangṭhatnak ding caah Jehovah Pathian sinah ka nunnak dihlak, ka sining dihlak, ka caan dihlak, ka zeizong vialte in Pathian thinlung dihlak in Bawipa thangṭhatnak caah Pathian thangṭhat si ko seh ti hmanh nih a va zawh lomi a si i cucu a duh lomi cu khuaruahhar ngai si. Baibal ca a cacang ka chim ti lai lo. A donghnak te a chim ka duhmi cu vancung khua ah Satan le Pathian an i cuhmi hi thangṭhatnak ṭhutden si. Thangṭhatnak ṭhutden si. Vancung khua hin Satan hi Pathian thangṭhatnak lei ah ṭhutnak sang bik ah a ṭhu i Pathian ai ah an rak thangṭhatmi pa kha a thinlung ruahnak a sual sinak a duh ruang caah Pathian hna i vialte lakah cungnung bik ah khin ka ṭhutden ka chia lai i Pathian thangṭhatmi vialte nih ka thangṭhat hna sehlaw tiah thangṭhatnak in phorhlawtnak in thangṭhat ka duh caah Pathian nih tangah a thlakmi si i Satan a rian ngan bik cu Pathian thangṭhat thlo kha si. Cucaah nihin ni tiangah zei bantuk degree a borbor a thuahthuah a ngeimi pastor hmanh va si hna selaw Pathian thangṭhat a duh lomi cu Satan thangṭhatmi a si. Satan zong Pathian si ve. Jehovah thangṭhat a duh lomi cu Satan party hmanh ahcun hlanlio socialist party chan lio si Satan party hmanh ah ayan si lo in tin pi bak an si. Cucaah dawtmi u le nau hna, Pathian na thangṭhat tikah na siarem maw? Na ṭhutdirnak siarem maw? Hlan lio ah lengkhawmhnak ah siseh, social kan tuah tikah drama kan rak tuahmi cu ka ṭhut tikah ka ṭhu, ka dir tikah ka dir, a laifang i kum tikah ṭhut le dir zong a si lo timi kan hmuh tikah a laifang ṭhut ṭhut lo dir dir lo cu zeitindah a um? Ṭhut ah ṭhut lo, dir ah dir lo ahcun thaphat a fak tuk i phei a fak tuk i za a long lo tuk. Atu caan te a zumtu u le nau hna, Pathian dawtmi hna, Pathian thangṭhatnak ah zalong tein thangṭhat kan duh si ahcun zalong tein Pathian thangṭhat sunparnak peknak ah hin aw kan chunglei nih ti duh ko na nain kan hruaitu hna nih an ti duh lo si ahcun a ṭhohkhanmi ah vai ṭhial ko sih. Serem lo bu in Pathian thangṭhat lengmang hi a caan si ti lo. Zalong tein Pathian thangṭhat. Nihin ni ah Laimi kan van a chia. Laimi kan van a chiat tuknak cu kan mifim tete hi hmunkhat ah rian an ṭuanṭi kho lo. Kan Baibal thiam tete zong hi anmah le anmah na dohkalh. Buaipi awk lo tlak. Milai patling pipi nih hallelujah kan ti la ma ti lo ti te na he buaipi awk si. Kan pawngkam tahchunnak lak lo ṭha lo le kan hawi mi zo khi zoh hna. Abu ah si lo. Pumpak ah Pathian an thangṭhat. Hallelujah. Annih cu thlarau ram ah an rak kal tuk. An rak doh lo an hmuh thiam. Kannih cu kan pom zong lo paoh kan doh. Kanmah nih siseh tiin Khrihfabu kan hruai. Kanmah kan duh lo ning paoh cu a hmaan lo kan ti. Bible a um maw um lo ti tu hi zumtu le nau tuchun tuni caan le tuzan caan ah kan dihlak kan ruat hna sulaw Pathian thangṭhat hi Laimi nih kan phaknak hmun kip ah zahpi hna hlah usih. Keimah zong misual santlai lo si. Bawipa Thlarau nih a kaunak thawng in nihin ni ah a min men in phungchimtu Pathian rian ṭuan ka si tikah zeidang lei kan sualnak le hlan lio i kan rak tuahmi le kan pianthar kai kan biachim ṭhet lomi te kha kaa ngaichih peng mi a tampi nung. Kha lio i ka chimmi te kha nanmah kan ti hnawh chen hna ti va nawl awk khin ṭha ti lo. Sihmanhsehlaw ngaihchih lomi te pakhat te ka ngei i Hallelujah ka timi le Pathian thangṭhat si ko seh ka timi cu zeitik hmanh ah kaa ngaichih lai lo i thaizing zong ah kaa ngaichih lai lo i ka thih hlan lo zong kaa ngaichih lai lo i ka thih tik zong ah vancung khua ah Hallelujah ka ti te lai. Bawipa thangṭhat si ko seh. Zumtu u le nau hna, nan umnak hmun cio in kan Pathian cu thangṭhat ko hna usih. Thangṭhat awk tlak, sunpar awk tlak, pek awk tlak le conglawmh awk tlak tlak cu Bawipa kan Pathian lawnglawng si. Kannih Laimi nih thil nganpi zong kan tuah thiam lo, thil thil lianngan zong kan ser thiam lo. Thangṭhatnak ah teinak um. Bawipa thangṭhat si ko seh. Thangṭhatnak le Pathian bia hin teinak um. Na thangṭhat khawh lo si ahcun miluat na si rih lo. Na thangṭhat khawh rih lo ahcun na chungah sal ah na tang. Na thangṭhat khawh rih lo ahcun ṭemṭawntu na ngei. Cu ṭemṭawnnak hri aa phoih cangmi le a luat cangmi nih cun pakhatnak ah kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak in Pathian thangṭhat hna usih. Bawipa nih mithiang thluachuahnak pe ko seh.